Фӕндыр у нӕ адӕмон ӕнусон бӕлццон. Сӕ цинтӕ ӕмӕ сӕ хъыгты дӕр уыдис адӕмимӕ, ӕмӕ сын сӕ цинтыл зарджытӕ кодта, сӕ хъыгтыл та хъарджытӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ирон фӕндыр ӕмбӕлы незаманты Нарты кадджытӕм дӕр. Уымӕй цагъта Къостайы Хъуыбады кӕрдзыны мурыл ӕмӕ адӕмӕн ӕхцондзинад хаста. Нӕ абоны ныхас у ирон фӕндыры хуызтыл ӕмӕ сӕ нысаниуӕгыл нӕ адӕмы царды. Алы адӕм дӕр буц ӕмӕ сӕрыстыр сты, сӕ фыдӕлтӕ сын цы бынтӕ ныууагътой, уыдонӕй. Уыцы бынтӕ алыгъуызӕттӕ сты, алыварсон сты ӕмӕ сӕ нысаниуӕг дӕр алыгъуызӕттӕ у. Махӕн дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстадимӕ иумӕ ма ныууагътой, аивад бирӕ кӕй уарзтой ӕмӕ аивады сын стыр ӕнтысттӕ кӕй уыдис, уыдонимӕ баст ӕгъдӕуттӕ дӕр, музыкӕ дӕр. Сӕ хъӕлдзӕгдзинад кӕмӕй хуыздӕр кодтой ӕмӕ цӕмӕйты рӕсугъд кодтой, ахӕм алыгъуызон фӕндыртӕ. Алыгъуызӕттӕ уыдысты сарӕзтмӕ гӕсгӕ, сӕ зӕлтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ иумиаг ном махӕн иуылдӕр у фӕндыр. Махӕн не рымысыдыстӕм, уый дӕр фыдӕлтӕй баззадис. Мӕ уыцы фӕндыртӕ кӕй хъӕуы алыгъуызон уавӕрты пайда кодтой. Уыцы фӕндыртӕ цыдысты сӕхи къухӕй. Сӕ хорздзинад уый мидӕг ис махӕн, ӕмӕ уыцы аивады хуыз ирон адӕммӕ рагӕй кӕй ис, уый та дзурӕг у суанг Нартӕй. Нартӕм мах фӕндыр дӕр уынӕм, Нартӕм мах уадындз дӕр уынӕм. Нартӕм ма хуынӕм алыгъуызон кӕфтытӕ. Мӕ уыцы кӕфтытӕ хуымӕтӕджы нӕ уыдысты, фӕлӕ кӕддӕриддӕр семӕ хӕст кодтой фӕндыры, фӕндыры цӕгъдтытӕ. Царды фӕндагыл куыд цыдысты, афтӕ цыдысты хуыздӕргӕнгӕ. Алчи сӕм тыдта йӕхирдыгонау, фӕлӕ ерыс сӕ райдианы арӕзты, уый ма махӕй дӕр ӕрыййӕфтон, куыд сарӕзтой, уый. Йӕ Къоста дӕр загъта Хъуыбадыйӕ, йӕ хорз зарджытӕн, йӕ хорз кадджытӕн кӕрон кӕм уыди, ӕнӕфӕхудгӕ, ӕнӕфӕкӕугӕ сӕм чи лӕууыди. Фӕлӕ диссаг йӕ фӕндыр уыди, Къоста афтӕ зӕгъы Хъуыбадыйӕ, фӕндыр скъахта бӕрз бызы чъийӕ. Фылдӕр уыцы сукъу задис бӕрзытыл, тӕрсытыл ӕмӕ уыцы сукъутӕ егъау уыдысты. Мӕ Хъуыбады хӕудонӕй иу райста ӕмӕ йӕ скъахта куыд къус, афтӕ. Ерыс куы рыййӕфтон, уыцы фӕндыртӕ аразгӕ. Алы хӕдзар дӕр сирӕхсиуды сӕ сӕхӕдӕг арӕзтой, уыдон сарӕзтой. Йӕ былтӕй фӕхуынкъ кӕрӕй-кӕронмӕ ӕмӕ иу дзы хӕуын хъӕд аластой мӕ хӕуыл стӕй Ӕмӕ цӕгъдгӕ кӕмӕй кодтой, уыдон та уыдысты бӕхы, къудийы хъистӕ. Иннӕтӕ ӕрдын хуыдтой. Мӕ ӕвзӕрдын дӕр уыди бӕхы хъистӕй. Сӕ фӕстагмӕ телтӕм куы рахызтысты, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый бынтон ӕрӕджиау хъуыддаг уыди. Федтон уый дӕр, куыд сарӕзтой, мӕ низ базыдтон, фӕлӕ тъангы лыггӕгтӕй дӕр. Ныр йӕ сӕр уыцы къусӕн ӕхгӕдтой, кусарты мисындзӕгӕй, уый тӕнӕг уыди. Хӕуи-иу баудӕстой, стӕй йӕ хӕуседыл байтыгътой къусыл, мӕ йӕ уӕлӕ ныххуси, лыстӕг хуынчъытӕй ныккодтой тӕвды ӕфсӕйнагӕй, Мӕ хӕрдгӕ йӕ хъӕлӕба цыди ӕртӕ рӕнхъӕй вӕрд уыдис фӕндыры риуыл, йӕ хӕцӕныл. Казаны хъӕуы хаусы фӕндыртӕ куыд фӕстагмӕ кодтой хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Стӕй иугӕр фӕйнӕг куы фӕзынди, фӕйнӕджы куыстмӕ куы рахызтысты, ахӕм мигӕнӕнтӕ сӕм куы фӕзынди, уӕд Казаны хъӕуы уыцы бызычъитеттӕй нал пайда кодтой, кӕнӕ къустӕй нал пайда кодтой, фӕлӕ сӕхӕдӕг арӕзтой. Ӕз рыййӕфтон, кусгӕ кодтон ӕд ӕмӕ ахӕм фӕндыр аразӕг уыдис, Афанас, зӕгъгӕ, Магкотӕй царди Къоди быны. Ӕмӕ сӕ хӕуи та музыкалон инструменттӕ цыдӕриддӕр арӕзт цыди, сӕйраджыдӕр сарӕзтой тӕгӕрӕй. Тауди тӕнгрӕвӕг. Мӕ сӕ хӕусы лӕг арӕзта Къоди быны, кӕй зӕгъын хъӕуы, Ирыстоны къуымты хӕуи арӕзт музыкалон мигӕнӕнтӕ никӕимӕ хӕццӕ кодтой. Мӕ сӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Ансамбль дӕр фыццаг азты куыста хаусы лӕджы саразгӕ мигӕнӕнтӕй. Къахгӕ кодтой, мӕнӕ куыддӕриддӕр уидыггонд хуынди хоцъи. Хъӕд-иу самадтой, сфӕзиай кодтой, стӕй-иу ӕй райдыдтой къахын, стӕй къусы бӕрц куы скъахта, цасӕй хъуыди, уӕд та-иу стӕй йӕ фӕрстӕм авнӕлдта, мӕ-иу сӕ афтӕ тӕнӕг сарӕзта, мӕ къустӕй бирӕ тӕнӕгдӕр. Мӕ йӕ къухмӕ куы райстаис, уӕд дзы уӕз нӕ уыди, фӕлӕ йӕ хъӕр кӕуылты хъуысти. Офорос кӕй хъӕу Коростовад уыцы телтӕ уӕййаг уыдысты, ӕндӕр уыдон хъистӕй нал уыдысты. Афанас кӕмдӕр фӕхъыг и, ансамблӕн сӕ куы радта, уӕд сӕ ансамбл та радтой Тбилисӕн, ӕмӕ сӕ Тбилис формӕтӕ рауагътой ӕмӕ сӕ схуыдтой сӕхи Афанас. Куы марди, уӕддӕр хъуыр-хъуыр кодта, мӕ мигӕнӕнтӕ Гуырдзыстонмӕ саразынц, сӕ чонгури, уый мӕ къухӕй арӕзт у, зӕгъгӕ, ахӕм ныхӕстӕ уыдис уыцы лӕгмӕ. Мӕ кӕзӕны хъӕуы абон уыцы мигӕнӕнтӕй нӕхӕдӕг дӕр пайда кӕнӕм. Сындӕггай сӕм фӕстӕмӕ дӕр здӕхӕм, уыди рӕстӕгмӕ сӕ рух дӕр фӕкодтам. Мӕнӕ Мзӕвӕзы хъӕуӕй иу къаннӕг ансамбль цӕуы, сӕ сӕраппон бирӕ хуыйны Къона. Мӕ уыдон сындӕггай здӕхынц уыцы фӕндыртӕм. Дуры зӕндӕрттӕ куы рацӕуынц, зилынц кӕмтты цъалаты. Эй, мӕ дуне, уӕд зилынц кӕмтты цъалаты. Ой, Лаврен сӕмрӕгъӕй афтӕ дзуры, ме рдӕм ма рацӕут фалӕты. Эй, мӕ дуне, ме рдӕм ма рацӕут фалӕты. Ой. Иры легендӕты цы баззади, фӕндыры фӕзынд, уый Нартӕй рацыдис. Варианттӕ сты, кӕм Созырыхъойы хъуг у, кӕм Хӕмыцы хъуг. Сырдон адафта, аргӕвста мӕ бахудта. Кӕй хъӕуы, йӕ къухтыл дӕр зындис уыцы дзидзайы фӕдтӕ ӕмӕ йӕ рихитыл дӕр сойы фӕдтӕ. Мӕ разди мӕ ныхасы ппӕлыди ваза. Дӕ хъуг дын чи аргӕвста, уый лӕг дӕр уыдис. Иры Нарты кадджыты Сырдон ахӕм диссаджы фӕлгондз у, алы бон Нартимӕ бадти, фӕлӕ Нартӕй иу дӕр нӕ зыдта, кӕм цӕры, уый. Ссардта Хӕмыц, баййӕфта, цы дзидзатӕ ма дзы уыди, агы фыхуыдон систа, мӕ не сывӕллӕттӕ ныццагъта ӕмӕ сӕ ныккалдта уыцы фыцгӕ агмӕ. Сырдон афтӕмӕй куы рбаййӕфта, уӕд дзы иу цонгӕй сарӕзта фӕндыр ӕмӕ хӕуырдыгӕй рацыди дыууадӕстӕнон фӕндыр. Рӕмбыны фӕкъӕдзгӕнӕнӕй суанг ӕнгуылдзты цъупмӕ 12 рӕгъы телтӕй. Ӕмӕ хӕуырдыгӕй нӕм баззади дыууадӕстӕнон фӕндыр. Еры Змӕнасы къонайы фӕсивӕд радтой пайда кӕнын, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы уыцы фӕндырӕй Ирыстоны иууыл арӕхстджындӕр уыди Сланты Гаха. Гахайы ном дыууӕ Ирыстоны дардыл хъуыстгонд у. Уыди уалӕ Брытъаттаг, бирӕ кадӕггӕнджытӕ уыди. Уыцы фӕндырдзӕгъдджытӕ уыдысты, зӕгъӕм, Беззаты Леуан, Джусойты Куза, Саулохты Гӕбӕз. Уыдон зӕронд фӕлтӕрӕй, скӕрйӕфт уыцы фӕлтӕры бирӕ уыдысты Рукъгомы дӕр, Плиты Абел, Джыккайты Гӕбила. Мах хӕдзарвӕндагӕй зианджын уыдыстӕм, мӕнӕ музыкӕ ӕмӕ афӕдз-афӕдзмӕ не вдӕлди. Фӕлӕ мын ӕй Дзугаты Георги дзырдта. Дзугаты Георги гыццылӕй Рукъы скъола ахуыр кодта, махмӕ царди, нӕ хӕрӕфырт уыди. Мӕ дзырдта мӕ фыдӕй, зӕгъгӕ, дӕ фыд Гӕбила Нарты кадджытӕ тыхджын хорзыххӕст кодта хъисын фӕндыримӕ. Йе ӕз уый нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ Нарты кадджытӕ хорз кӕй зыдта, уый зонын. Хъисы фӕндырӕй суагъта, йӕхӕдӕг сарӕзта мӕхи цур, кодта ирон зарджытӕ. Сӕ дӕле, дам, пысыратӕ, цӕй-ма кусир, цы сырра ахӕм ныхӕстӕ ма дзы хъуыды кӕнын. Уыцы мигӕнӕнтӕ сӕйраджыдӕр хаудтой нӕлгоймӕгтӕм. Еунӕг мӕгур. Мӕ фыд уадындзӕй дӕр уадындз дӕр зыдта, хъисфӕндыры дӕр цагъта ӕмӕ фӕндырыл дӕр. Ир фӕндыр сылгоймаджы уырӕнты, фӕлӕ хъисфӕндырыл кадӕг кодта тынг дзӕбӕх. Балалайкӕйы цагъта Галаты Борисимӕ, Джыккайты Акимимӕ оркестр иумӕ цагътой. Галаты Борис 30 азты. Ногтӕ фӕстӕмӕ цӕмӕдзӕрӕдӕг, сырдонӕрӕдӕг ӕз кадджындӕр никуы фехъуыстон ӕмӕ исчи сылгоймагӕй музыкӕйы хъуыддагмӕ рӕвдзыди. Махмӕ та ахуыр кодтой чызджыты. Мӕнӕн мӕ мад тынг дзӕбӕх цагъта ӕндӕр. Даже афтӕ гӕрзтӕмӕй фӕндыр цӕгъдгӕйӕ кофемӕ дӕр ракодтой. Хорз ӕрыййӕфтой. Мӕ фыдимӕ сӕ арӕх ракодтой. Исты циндзинад-иу уыди, хъӕуӕд-иу сӕ. Мӕнӕн, дам, алымаг гивӕр деттӕмӕ, дам, зӕдтион ӕрахизын кӕнын. Стыр хъӕуы мидӕг-иу иу фӕндыр уыди, ӕмӕ хауз иу фӕндыр фаг уыди, цӕмӕй ӕппӕт чызджытӕ дӕр фӕндыр цӕгъдын зыдтаиккой. Ӕппӕт цӕгъдтытӕ кӕцӕй зыдтой, фӕлӕ ирон хъазты фаг рог кафтӕн, хонгӕ кафтӕн, симдӕн, къахфындзтыл кафтӕн мӕн дӕр уыцы номертӕ ӕххӕст кодтой тынг арӕхстджынӕй нӕ ирон, нӕ ирон чызджытӕ мӕнӕ Иборраджы фӕзианы Икъатӕй Серафимӕ ма кӕуылты фӕндырдзӕгъдӕг уыдис. Ӕз гыццылӕй хъуыстон Ирыстоны иууыл егъаудӕр ма куырыхондӕр фӕндырдзӕгъдӕг уыдис арӕхстджындӕр Ходты Надя Дзӕуӕджыхъӕуӕй. Уымӕн ӕмбал нӕ уыдис. Пластинкӕты дуг куы уыдис, уӕд тыхджын бирӕ уыдысты Ходты Надяйы фӕндыры цагъды номертӕ. Ӕрмабоны бон куы дзурӕм, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕртӕ йӕ сӕраппонд бирӕ Гӕздӕнты Булат йӕхӕдӕг куыд цагъд, стӕй цас схъомыл кодта, Дзуццаты лӕппу куы фӕцагъд, уӕд ма лӕг хуыздӕр цӕмӕ бакӕса исы Дзерантӕй Алан кӕуылты хорз цагъды фӕндырӕй, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы махмӕ Цхуырбаты Барисӕн ӕмбал нӕ уыди нӕ театры уыдис адӕмон артист, алы хъуыддагмӕ арӕхсын ӕмӕ Барисы къухӕй тыхджын бирӕ фӕсивӕд рацыди, кӕцыты Барис ахуыр кодта фӕндыр, фӕндырдзӕгъдыныл. Нартӕ тынг бирӕ уарзтой аивад. Фӕндыры фӕзынд дӕр Нартыл баст у. Уадындзы фӕзынд дӕр Нартыл баст у, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй Ацӕмӕз-иу куы цагъта, уӕд-иу хъӕддаг сырд никуал баззад, иуылдӕр-иу маргъӕй ӕндӕрӕй йӕ алыварсмӕ ӕртымбыл сты, тынг рӕсугъдӕй нынныв кодта Тугъанты, Тугъанты Махарбег. Кавказмӕ цы бӕлццӕттӕ цыди, уыдон иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ирон адӕмы тыххӕй. Мӕ дзы ахӕм фыст ис. Нӕй ахӕм ирон зарын чи нӕ зоны. Мӕ йӕхӕдӕг кӕуылты хъуыддаг у. Уый никӕцы нацийы тыххӕй ӕрцыди загъд.